Bon tardi, bon tardi na tur nos radio oyentenan y tambe esunnan cu ta sigui 94.7 Voz di Boneiru riba tur e medionan social cu nos tin awendia cu ta hopi. Awe nos tin diesnuebe di april di 2024, dianan ta pasa, lunanan ta bay y nos poco poco ta yegando na cierto celebracionnan. Nos tin un selebrashon ku nos konosé komo Dia di Rincon, mas o ménos un 35 aña pasá mi ta kalkulá e kos aki a bira realidat. El a krese bira grandi, grandi, grandi i e aña aki manera mi ta mira e ta bai aki, el a krese ku el a bira práktikamente no un dia di Rincon, pero un luna di selebrashon di Dia di Rincon. Anto esei ta algu hopi positivo mi ta haña, ojalá, ojalá. Nan por sigui dirigé pasobra loke ku ta krese ta bira un magnitut bo mester di hendenan ku primeramente bon disiplina i amor pa e loke ku nan ta hasiendo. Mi ta spera ku esei ta bayendo bunita pasobra mi tambe tin famianan ta partisipá den i mi tin hopi konosementu tambe di e bario di Rincon, un bario ku mi a lanta biba den dje komo mucha, sigur un kuater pa sinku aña. I e loke ku mi ta mira hoy en dia di Rincon ta algu inkreibel bo bisa ku el a krese bira hopi hopi grandi i Rincon mes riba su mes tambe i tin generashonnan i generashonnan ta pasa bai i Rincon ta e uniko ku ta purba mantene e prinsipionan i trese nan tòg pa dilanti pa futuro generashonnan por gosa di nan. Un dushi luna di Rincon y awor ki nos ta bisa ta yegando na e parti e ultimo dos simannan prome cu bay cu e bisa siman y algo cu e lo bay contestita y mi ta spera cu tur cos lo cana bunita manera semper tambe y awe tambe nos ta den e programa mi 94 mi deporte 94.7 y mi ta pasa e palabra pa Rey Finis cu ta bay trece informacionnan pa nos. Ok, oyentenan, bon tardi, bon bini manera nos ta bisa semper. Ablief? Mas serka? Drechi. Ah, ok, ok, ok. Sorry oyentenan, ta tin un problema ku mic aki. Pero, bon tardi, manera. Santu sa, mi ta bai trese informashonnan dilanti awe, tantu lokal i internashonal, manera nos esun ku a bai traha promé n'e programa aki di Deporte mi 94.7. Manera Ed a bisa berdad, ami ta puru puru Rinconero, shen por shento geboren en getogen, bai studia, bin bek, keda den Rincon te ainda, mi sali fe Rincon, mi ta kere einan ta dera mi tambe, pasobra ya ta djei mi ta, mama ku tata djei, ke men di shen por shento Rinconero. Bon. Shonnan, awe mi kier a trece un par di informacion dilanti. Nos tin e weekend aki, nos ta bay tanto nos muchanan y nos hende grandinan, lastima cu FFB so a para su weganan, sino nos tabata tin tur tur e. E nivelnan ta hungando bala, hungando tur cos e siman ki si ta tin softball ojalá nos lo ta carga carga cu deporte. Pero ya, laga nos mantene tog na esunnan cu nos cu nos tin. Ok, nos ta cuminsa cu e siman aki bo ta bay haya awe nan ta cuminsa Ku Kopa Lito. Ta kuminsá ku e muchanan natural, despues nos ta bai pa e grandinan. Awe diesnuebe di aprel na vèlt di Rudi Boezem. Einan e orarionan ta ku tin dos wega ta bai tuma lugá. Unu ta diesocho, ku men di seis or, U diestres B, e ta bai over di e ta bai Titans B kontra ATC B. Pa diesnuebe 30 ku ta mitar di ocho tin U 13 B ku ta Titans C kontra Vitesse B. Nos a sigui ku e weganan dia 20 ta bai tin basta wega shownan ku nos por bai mira nos chikitinnan, nos futuro futbalistanan, nos por bai mira nan, apoya nan natural ku hopi amor. Pa nos tin muchanan hopi bon den nos futuro. Dia 20 di april na vèlt di ATC. Pa ocho or i 30, esei ta mainta natural, U 15 B, Young Boys kontra Juventus. Pa 10 or, esei ta na ATC ke bai, U 15 B, ta bai ta tin Titans kontra ATC B. E 20 di aprel, ku ta mañan ke, nos tin na Elion Flores, ke men di tu, kasi tur e veld nan ta bezet weekend aki. Na Elion Flores, nos tambe tin boshi wega aki, kuater wega, bo ta haña ku e U 9 B, B nan, nan ta tuma lugá mesun momento, ku ta 8 or i 30. Bo ta haña un U 9 B, tambe Titans B kontra Titans C. Bo ta haña mesun 8 or i 30, riba mesun veld, U 9A, Red Stars kontra Flamingo. Pa 9 or i 30, na Elion Flores, dia 20, nos tin U 9B, bo ta haña ATC B kontra Real Rincon. E mesun 9 or i 30, bo ta haña U 9, U 9A, bo ta haña Titans kontra Juventus. 20 di aprel, e mesun dia na Rudy Boezem. Dus tur tres veld nan na Playa tambe wòrdu bezet e dia ei. Pa 9 or, bo tin U 13M, ku ta bai entre Titans i ATC. Dia 21, nos tin na veld di ATC. Nos tin pa 17, ku ta 5 or, nos tin U 16M, ku ta bai Titans kontra Real Rincon. Dia 21 di aprel, bo tin na Elion Flores pa 4 or, 16, bo tin U 11A, ku ta bai Titans Vitesse. Bo ta haña e mesun 4 or, bo ta haña U 11A, ta bai kontra ATC kontra Red Stars. 17, ta bai U 11A, ta bai Young Boys kontra Flamingo. Dus tin bas e muchanan tin basta wega e weekend aki, nan ta full swing, ta siman di mucha, ku hende grandi mi por bisa pasobra hende grandi nan tambe tin nan moveshonnan. Un kos mi ke remarká, mirando e weganan aki, mi ta wak ku Titans tin tur e unan. Segun mi, ku mi wak bon, sin eksepshon di un, e tin tur, e tin den U 9, e tin den U 11, e tin den esun mas grandi nan tambe, e tin U 13, e tin tur e unan. Esei ta un bon señal pa e futbòl di Boneiru. Pasobra si mas ekipo por tuma e ehèmpel aki, nos ta haña nos ku hopi, hopi, hopi mucha ta bai hunga futbòl i bo ta haña den nan talentonan mester sobresalí ku nos ta bai haña mas hungadó ku por progresá den eksterior, bira den futbòl mas, laga no bisa futbòl pagá. Dus ami ta mira ku Titans ta hopi bon bezig pasobra e tin tur e otronan no rabia ku mi, ma tur ku mi no nan nòmber ta kom voor sporadisch den sierto uso, dus nan no tin tur e unan, dus e ora mi ta bisa ban mira shonnan hisa buta manera un ATC ku tabata tin tur e unan, awor aki mi ta sinti falta di sierto u, ban bèk ATC, ban mira Flamingo tambe no tin tur, por ta nan ta trahando riba eseinan, esei ami no tin informashon, pero si tin hende ku tin mas informashon ku nan ta bezig kuné, nan por yama bisa semper den e programa aki, no muchu largu, ma splika ku nan ta bezig ku u, etcetera, etcetera. Dus bo ta haña Red Stars tambe te so, no tin mas den mas kategoria, ta U 11A nan tini, ku otro un U ku ta den, laga mi check riba mi lista, dus mi no ta hañ'ele, dus anyhow nan tambe ta skars na U, Real ta skars na U, dus. Bo ta haña Vitesse ta skars na U, Juventus ta skars na U, e ora bo ta haña ku ta Titan so. Esei ta e e realidat ku nos tin riba papel. Nos por bisa otro pasobra t'esei ta e realidat. Nos ta haña, nos a sigui e ora ku laga mi wak ku e programa di e wega di ku ta bini di 50 plusser. Ke men di wega di 50 plus ta sigui e wikènt aki. E programa ta pa djasaba awor i tur kos ta tuma lugá riba tur wega ta tuma lugá riba vèlt di pariba manera nos ta bisa na Rincon nan ta hunga riba vèlt pariba. Ora bo drenta Rincon e promé vèlt ku bo ta haña na bo man robes esei ta vèlt nos ta bisa vèlt pariba. Dus ei riba nan e weganan ta bai tuma lugá. Nos a kuminsá sinkor djatardi, dus djasaba awo, riba bo ta haña Hobon kontra Deportivo. Pa seis or bo ta haña tin e walking futbòl, esei a komprendé ku Wilbert Wilbert Pourier lo ta bai Ya, splika esaki kiko ta kiko, bo ta haña tin diferente hende, pasobra mi tambe bai train, pasobra mi tambe ta seis sinku, ke men di mi eigenlijk mi sibi un toernooi tambe pa seis sinku, esei nos a wak kon nos por lant'é, awor ami mi ta bai partisipá e ku e walk futbòl aki, pasobra ta un deporte ku bo stima, dus ma. Train un par di bia y mañan cu Dios ke, muy probablemente mi lo ta bay enanan. Dus esun cu ke mira nos dal un walk futbol, bo ta pasa wak e cos ey. Den cuminsamento di e cos aki, mi tabata bisa Wilbert y mi a bisa mas tanto De Wind, anto mi ta bisa nan, no, ami si no ta bay walk futbol. Pasobra ora ku bo bai wòk futbòl, futbòl kana, bo tin ku na dado momento bo no por kore, bo tin kana duru. Anto ora ku bo kana duru bo tin ku yanga. Anto e ora mi di, ami si no ta bai pasobra mi no ke yanga. Pero rato e kos a siu un prèt. Anyhow, pero ora aki si mi ta bai pasobra ya e yangamentu ta ta hor derbei. Dus no tin modo di hasi. Dis nos a sigui pa seis or di 45. Nos ta haña Rincon Vets kontra La Fama. Pa ochor nos ta haña nos ta haña Real Vespo. Esei ta un wega ku nan a introdusí pa Chio, no Chio Semelero, so Renny tambe ta bisa Chio Semelero, Chio Mercera tambe tabata den e programa aki serka Renny tu pa kolmo dia ku el a hasi ai nan ta hasi un Un wega p'e Real Vespo, Renny a pidi i mi tambe ta pidi, mi ta sigui mes ku Renny shownan i ki ami kasá di Elba tambe a pidi shownan hunga un wega trankil, un wega di ya amistoso, un wega di demostrá futbòl, no ta un wega ki den ku bo mester gana, no bai bringa otro, no bai ke men di un wega demostrá un futbòl alegre. Un futbòl rustig pa nos por disfrutá. Kòrda bon, nos ta bai pa disfrutá e luna aki den Rincon. Nos ta bai pa pleita, nos no ta bai pa diskutí, nos ta bai pa hasi nada ku no ta dushi. Ban hasi kos dushi so den Rincon, pasobra Rincon ta dushi i e nos ban demostrá tambe ku e ta dushi. Dus e ora nos haña nuebor 15, Champs kontra Ariba Peru. Tur e weganan manera mi a bisa kaba ta na Rincon, riba veld pariba. Dus esei ta hopi great. Nos tin informashon di softball. Mi no ta bai bisa e weganan, esei mi ta lag'é pa den programa despues, pasobra ta te 25 di aprel nos ta bai haña e weganan ta bai tuma lugá. E ta e torneo di softball internashonal ku lo bai hunga, ku lo bai tuma lugá 25 di aprel pa 28 di aprel próksimo. E ta na Jossy Boekhout Ballpark. Bo ta haña ku e ta dediká na Russell. Chio Helmond. Si e meneer aki por a dal un call combersa bisa ta dicon cu con e ta haña cu nan a buta e toernooi aki na su nomber e lo ta hopi great cu nos por tende algo di dje. Mi ta bay bisa e ekiponan cu ta participa den e toernooi aki, torneo aki cu ta Maxlino Open, bo ta haña bo ta haña ki esaki Shiro Reds di Aruba, bo ta haña The Energizer Boneiru, La Sonrisa Boneiru, The Crusher Boneiru. Bo ta haña den damas 35 plus, bo ta haña New Angels Boneiru, bo ta haña Yellow Birds Boneiru, Sweet Devil, Aruba, Chilling Jaguar, Kòrsou. Despues bo ta haña maskulino 40 plus, bo ta haña Krioyo Reds, Aruba, Union Dominiko ku ta Boneiru, Dominikano, perdon, bo ta haña Braves Legends, bo ta haña di Boneiru, bo ta haña di Maxolin, Max, Masculino 50 plusser ta bira Petros Amigos de Curaçao, Good Vibes Vibes di Hulanda, oh Hulanda tambe ta representa pa en konekshon ku Dia di Rincon aki na Boneiru. Bo tin The Brothers Boneiru, bo tin Osodobo Boneiru i bo tin Dragons di Boneiru. Dus e schedule Renny lo bai bis'é dia 24, 25 i nos ami lo sigui kuné tambe despues. Ya nos ta tene tur hende na altura, tantu e e weganan ku ta bai tuma lugá i e resultadonan. Un pabien ta bai na e personanan ku ta organisá e toernooi aki. Mi ta haña hopi great ku tin hopi hopi aktividat na Boneiru den e siman manera Ed a bisa na anunsio di e programa ku e kos aki ta un pa e dia di Rincon ta algu ku señor Bruchi Yanga a inisiá ku el a bini kuné ku hopi hende a traha riba dje ku ta algu ku mi a tende diferente ministernan tempu di Antias i awor aki ministernan di Kòrsou i Aruba nan ta bisa e dia aki ta un dia tremendo, ta un ehèmpel pa tur e islanan eigenlijk, tur barionan ku tin pa nan por rekòrdá, pa nan por rebibá òf trese padilanti lokual ku nan antepasadonan a a biba i kon i kon nan a biba di dje kiko nan tabata hasi. Paso eigenlijk tin masha diskushon awor aki eigenlijk mi a kita un rato asina aki fe deporte pero mi tin mi haña e oportunidat pa bis'é mi ta bis'é ku e dia aki no lokual ku nos mester hasi ta vooral hendenan di Rincon paso tin hopi diskushon mester modernis'é mester kiko mester kiko noem maar op nos ta biba den un tempu moderno Pero e idea no ta den ki tempu nos ta biba. Aki na binti, trinta aña no mester sa kon nos hendenan a biba shen aña pasá, dos shen aña pasá. Dus no, pa ami personal, nos no mester rebibé, ke men di, nos no mester modernis'é, nos mester rebibé mustra Kon bo hendenan ta biba di sente bibu, kòrta sente bibu, di kunuku, di etsetera etsetera kon nan tabata biba. Anto esei mi ta kere ku pa nos yam'é di Rincon e ta bira un style di museum. Un museum ora bo drenta den un museum laga bisa na Hulanda, na Merka, na Cuba mi a bai diferente museum bo ta mira kon Fidel Castro biba, bo ta mira. Kiko a pasa kuné den den tempu moderno? Hamas nan lo modernisá esei. Bo ta mira Van Gogh na Hulanda. Ke men di einanan bo ta mira lokual ku a pasa. Tin esun ku a skibi tambe Anna Marie Franken òf ta kiko. Esei tambe bukinan masha bunita skibí bo ta haña nan butá. Na Inglatera kon tempu ta ta. Na na Afrika bo ta mira kon. Nan ta nan ta pasa con nan antepasadonan a biba etcetera etcetera. Dus ya. Esei ta un kos ku mi ta bisa tur ora, shonnan, no papia kuenta di modernisashon, papia kuenta di laga nos mustra kon nos hendenan a biba. Esei ta e e e ki, esei tabata e pakiko ku Bruchi Janga a enunsiá e dia aki. E enunsi'é pa nada otro. Bon, ya, ok. Nos ta sigui ku. Mi ta bin bek riba ayera, m'a papia un tiki di dje, ma awe mi ta papia un tiki mas tantu. Di e futbòl kaya seis, o buelta di seis. Bo ta haña aki den nan e ekiponan, ya mi ta mi ta kuminsá, paso tin hende bisa mi, mi a analisá malu. Promé ku un wega shonnan, un hende no por analisá, e ta e ta pronostiká. Despues de wega bo ta analisa. Awo un un pronostico bo no por bisa cu e hende a analisa malu. No, bo tin cu bisa su pronostico ta malu. Awor, ya, mi no sa con con leu e discusion ki bai so ta e cos ki mi ta bisa so mi ta topa hen riba caya, mi ta topa na futbol, nan ta papia cu mi, nan ta bisa mi con nan ta bisa y mi ta Papia pa tur hende sa riba ki nivel bo tin ku pensa over di e kosnan aki. Dus awor aki mi por analisá pasobra tin unu, dos, tres, kuater, sinku, seis wega a wòrdu hungá. Anto tur ekipo a hunga, no, tur ekipo no hunga kontra otro ainda, ta bien parti di dos, parti di tres pa nan por sa ken ta drenta kaya kuater di FFB. Oke. Nos haña e promé wega ku a bai entre Independiente ku Flamingo. E wega ei a kaba sero dos, ke men di einanan Flamingo ta gana di Independiente dos pa nada. Kaminda ku Independiente a hunga, so mi mira tur wega, Independiente ta hungando un bala. Promé mi a bisa ku Independiente ta un pase kòrtiku etcetera, pero a resultá ku Independiente tambe ta hunga nos futbòl europeo. Ke men di na tambe a skakel bai riba e futbòl largu, e futbòl di pase largu etcetera. Nan ta hunga e chikit ei masha poko, masha tiki mes, despues nan ta sigui kuné largu. Pero nan tabata bon riba vèlt, pero kon ku bo mir'é kon bo bir'é Flamingo tin hende pa hinka gol. Flamingo tin tres hende bon ku por hinka ku nanishi pa gol. Ke men di si esun prome no hinka we e di dos ta hinka, si e di dos no hinka di tres ta hinka. Ke men di bo tin hopi opshon den nan vooral ke men di den parti ofensivo. Anto. Ta p'esei bo ta haña ku Flamingo ta un de kandidato fuertenan pa sigui den kaya kuater. Dus, ami ta mira Flamingo den kaya kuater. Kòrda bo esaki ta un pronóstiko. Bo ta haña Real Rincon e dos wega a hunga kontra Estrella. Real ta gana Estrella ku skor di 6-1. Akinan bo ta mira ku Estrella a sigui riba e mes un ruta ku ne tabata ta den e kampionato. Pasobra den e kampionato tambe el a pèrdè kontra tur e ekiponan ku a klasifiká pa kaya seis riba dje. Des el a pèrdè ku Flamengo, ku Vitesse, ku Real, ku Vespo, el a pèrdè ku tur. Dus esei ta nifiká ku el a sigui riba e mesun ruta, e ta bolbe pèrdè kontra Real. Anto ku un skor grandi pa ami den kaya seis. Mi ta haña e skor ta hopi, por a bisa ku e skor tabata den kaya seis, seis shete pa nada òf seis shete pa dos, hopi lo bira dos pa nada, dos pa unu. E ora mi ta bisa, hey, Estrella bai dilanti. Dus den mi analisashon, awor aki Estrella no a bai dilanti pasobra el a bole pèrdè ku skor haltu. Bo ta haña Vespo Vitesse sero sero. Akinan bo ta mira ku Vespo a bai a keda kasi mesun ko Vitesse a drecha un tiki pasobra nan a sero sero den e prome den e kampeonato regular mi no ta kòrda ku nan a gana o a pèrdè di otro pero un kos si mi sa ku nan dos a keda empatá den kaya seis i e tabata un wega hopi fuerte un wega bringá di Ambos banda, pero aki ta demostra cu e dos ekiponan aki nan ta bon, pero. Nan no tin hende pa hinka gol. Anto akinan e dos ekiponan aki, nan entrenador, esta hende, ya, esei ta ami su vision, su pensamentu, tin ku bai sinta pensa, hey, mi no tin hende pa mi but'ei riba bis'ei hinka dos tres gol pa mi, mi tin ku bin ku táktikanan ku nos huntu nos ta bai purba produsí gol. Pasobra bo wak bon, nan no ta permití mashá, pero tòg bo ta keda sero sero ku bo haña bo ku un ekipo ku ta hinka gol. E si ta dal un gol riba bo a dos, ya, bo a kai vensé. Bo ta haña Flamingo atrobe kontra Estrella. Aki Flamingo ta dal Estrella sinku nada. Ke men di, atrobe bo ta mira ku Flamingo ta hinkando gol. Esei ta e realidat. Flamingo ta hinkando gol, Estrella no ta hinkando gol. E ta permití seis kontra Real, e ta permití sinku kontra Flamingo i e ta hinka sero kontra Flamingo, unu el a hinka kontra Real. Ke men di e tin diesun gol kontra i e tin un so hinká. Esei ta bira ferfelu pa Estrella si e sigui den kaya kuater. Bo ta haña Vitesse Real. Akinan Real ta gana Vitesse. Un wega hopi brutu, hopi tight, hopi ku hopi físika hunga. Esei mi ripará paso Vitesse a hunga ku hopi físika di mes Real no ta duna pa gana e tambe ta bira hopi físiko nan usa hopi físika den e wega aki kaminda ku Ya, uiteindelijk Vitesse ta kai vensé, kaminda ku Vitesse ta haña un penalty el a tir'é fo. Mi a mira hopi den Vitesse kaminda ku e hungadónan ta rabia ku otro. Ami ta bisa boso ve djaki si boso ta skucha, boso tin ku legu mai e rabiamentu ku otro ei. Animá otro. Den wega bo ta mira ku tin un hungadó ta bisa nan kon nan tin ku hunga e bala. E ora ei hamas bo por hunga e bon. Bo mester ta prepará kaba for di den trempan, for di na training, kiko bo ta bai hasi, kon bo tin hunga e bala, etcetera, etcetera. Awor bo ta bin den wega bo ta bisa, se, tir'é over, tir'é na banda, tir'é kiko. No! Ke ko'i bo ta lat kuné pasobra e ekipo kontrali tin bo dor kaba bo por hasi nada mas. Dus Vitesse p'e banda ei mi ta konsehá boso ban drecha p'e parti ei. Boso tin bon hungadó, boso nan ta un keeper hopi bon, ke men di purba mo di drecha E hende ku ta hinka gol, ku ta Palacio, mi ta bisa ku e pa tur hende sa, den kampeonato el a hinka hopi gol, pero den e weganan aki nan ta kue mare, mi ta mira ku e no por los. Ma ya, ok, laga nos spera ku den es proksimo wega e ta los. Djainan nos tin Independiente Vespo, e wega a sali unu unu. El a bai kaminda ku Vespo a empatá na pa medio di un pinalte. Akinan atrobe bo ta mira akinan si Independiente honra su toke kòrtiku, su toke kòrtikunan el a purba wanta Vespo hopi hopi tené for di gol te den lat el a bin hinka gol. Oke mi ta mi ta want'é un ratu kinanan despues mi ta sigui pasobra nos tin un oyente na liña. Oyente bo ta den aire. Rey bon tardi pa bo y tambe bo radio escuchanan. Rey mi tin un pregunta. E team balanan cu a hungando futbol actualmente aki no nan tin un bandera? Antes ei cu mi ta hunga bala foi djabièrnè tin wega di bala foi mañita ya caba difunto Pinedo cu e otro mucho homber cu ta den stadion bandera ei sa caba pa nan sa cua team a hunga bala. Awor aki ta un bandera di Boneiru awor ami a pensa cu ta seleccion di Boneiru a hungando. No, futbol a bai hopi atras riba e lugar aki. Tur ora boso a papia futbol. Papia berdad cu nan bisa nan cu futbol Boneiru bai atras pa nan sa pa nan drecha futbol di Boneiru. Pasa un feliz tardi. Meneer, mi no sa ta ken pero wak e koki ta keda un diskushon. Nos a bisa futbol di Boneiru a bai patras. El a bai hopi atras. Ke men di antes e ta miño etcetera. Awor mi ta djis ami ta pensa hopi mas leu. Dikon mi ta bisa asina? Te den añanan sinkuenta, kuarenta, sinkuenta, sesenta, Brasil ta sali kampion, yega prome ku no bai mundial, Brasil ta kampion, Brasil. Awor aki Brasil tin masha dia sin sali kampion. Ke men di Brasil su futbòl tambe bai patras. E ora ei nos por bisa den e kaso aki ku esun ku a kuminsá gana ta bai dilanti. Awor ta p'esei ta bisa ántes futbòl tabata otro fecha awor. Bo mester komprendé awor aki, awor aki nan ta hunga un futbòl di kolektif. Antes nos ta hunga un futbòl di individualismo. Ke mende bo mester tabata individual bon pa bo por a hunga antes. Bo ta haña rechtsback ta na rechtsback, linksback ta na linksback, links middel midden ta, mi ta papia terminologia di antes, mi ta bisa bieu di antes. Awor aki nos no ta haña e futbòl ku un un laga mi bisa un linksback ta keda links. Bo ta mira kon e linksback ta harma bira medio kampo, bira spits, bai dilanti pa bòltu bal. Ke men di e sistema di futbòl a kambia. Bon, oyente bo ta den aire. Rei lagi papia ku e kens, bo tende? Laga mi bisa bo. Foi tempu ku mi ta hunga bala lo e linksback a bai bira buiten krus'é koi pa e bolante hinka gol. Laga mi bisa bo anto, papia ku e loko na radio pa e nan hariba. Ay no meneer, bo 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 ta bo tin wowi palo, bo tin bo tin breli palo. Ben ok, bon, paso wa nos a keda pegá den tempu, bo mester mira desaroyo. Anto e desaroyo ei ta otro, ta p'esei e diskushon a keda e hendenan grandi i e hóbennan, e ta keda. Anto ora ku bo ta desaroyá Ku e lokualnan ku tin e ora ei bo ta mira ku manera ami mi tin seis sinku mi tambe ta mira e verschil entre antes ami ta ami ta papia den verschil entre antes i awor tur dos tabata bon bon oyente bo ta den aire. Aló, bon tardi Rey. Aki ta Rudy Cecilia. Korekto. Lamentable. For di tempu di aña setenta ku Brasil a bira kampion e rèksapnan ta baha. Carlos Alberto, Pele pone un kos i Carlos Alberto a baha bin bin klab'é den Checoslovakia. Ke men ta for tempu anto na Kòrsou Zen Andrade ku Chikitin Sofia nan do ta hala. Zen ta linksaf, Chikitin Sofia ta rèksaf. E hòmber ei ta dilanti nan bai, nan ta bira buiten. E me anima ne Fermin a bisa ei ta for di antes e hafnan ta ba ke me andi ta ta al atake Jong Colombia tabata un ekoi completo sup tambe completo ku dies hende Anuel Carlos Alberto bai google bo ta wak Carlos Alberto a hinka Pele a tan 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 Carlos Alberto a bini klab'é den Checoslovakia ke me andi bo sa Carlos Alberto te ta kapitan haf di kapitan di Brasil anto haf di Brasil. Wel pone tempo. Bo bai wak No, no, bo, bo tin rason, bo tin rason, pero ora bo mira bon, no, e, e haf, bo, awor aki no ta diskuti algo tekniko, ma ya, e haf ei, bèrdat e ta subi, pero den nos futbòl, wanneer bo ta papia di aña setenta, anto nos mester kue eksaktamente For di ki tempu, bèrdat? Aña setenta, ma promé ku aña setenta, aña, mi a papia di aña kuarenta, aña sinkuenta, e futbòl ei tabata hopi status, komprendé bon, e ta hopi status. Kada hungadó tabata dominá su teritorio individual bon, pero awor aki bo ta nota ku kasi bo awor aki te hasta e keeper ta bira e last man. Antes un keeper no por ta last man, never! Un keeper ta keeper, anto e tin ku kue bal ma pero awor aki bo ta mira ku e keeper tin dobbel functie, e mester por hunga e bala, nan ta speel e terug p'e. Antes bo sa mira nan speel bala terug riba keeper, nan ta speel e bek p'e kue ku man. Sí, pero no Anto ta e ta wak mate wega. Bo Rey. komprende? Dus e Sí, ta un Rey. diskushon Rudy, pero wak bon ki kon kon futbòl ta desaroyá. Esei esei nos tin ku wak. Anto ta esei ami ta papia di dje. Un ta mi a invent'é, un ta mi a but'é, pero ta e realidat ku tin mi ta papia di dje. Sí, pero manera bo a bisa, mi a bisa bo Rey, no ta wak ki haf nan ta baha. Hafnan ta baha for di aña setenta, hafnan ta baha. Kimen di ta for tempu ku no tabata chikito ei, hafnan ta baha. Pero por ta awo na kòrda, ta bisa mi sa bo, Carlos Sí, no, Alberto. no, mi ta kòrda. Lago. Ma, Anto a mira Zen Andrade, mi ta kontra di Zen Andrade ku Sofia. Ma mira tur e gai na un bala, Rudy. Ta linksaf e homi a subi ataká. Ken wòrdu bisa mi nan duna Zen tur bala. Wòrdu bisa, wel. Si. Awo, awo Rudy, tende bon. Paso, ma, mane bo ta papia, ma experiencia tur e pida nai. Antes, ora ku bo, bo bisa, nan bisa bo, bo ta linksback of bo ta, bo ta rechtsback, etcetera. Ora bo subi, corda core bin bek, bin den defensa. Sí, Bo ta nan ta komprende? bin bek. Ese, esei mi ke men, esei mi ke men, ku nos tabata wanta nos rechtsback na rechts, nos ta wanta nos linksback na links. Ke bia e koi ta standaard. Bo ta subi No, pero bo tin baha. Ma no, awendia, no. tende bon, Pero Rey, awendia, Rey, ora ku ne linksback of e rechtsback subi, un medio campo mester kue su lugar bek. Ke men di bo ta haña e schuifing ei ku antes bo no tabata hañ'é. Anto, ki ta pasa? Mi ta kòrda kla kla kon Ken Ward na ki mes a bisa nos, tende ki ora ku nos ta duna e e linksback òf e rechtsback oportunidat di subi, na momento ku e subi ta krea un buraku ei den nos tin ku bai ataká rápido riba counter òf etcetera. Pero wor aki bo no por hasié pasobra Kon ku bo mir'é, ku bo mir'é, tur entrenador ta bisa ora ku ku picha subi, Jantje tin ku drenta na lugá di picha. Anto esei ta bira e futbòl moderno. Awor, hende ka bisa mi papia ku e loko, ami sa ku ke men di tur e kosnan ku nan hasi a koe loko. E ora ami a papia ku e loko, nan hasi koe loko, mi a papia ku e loko. Dus, esei mi por yuda. Pa komo ne? Dus, Ey, Rudy, mi ki, mi ki, mi Rey, ki, mi Rey, ki. mi tin un pida ba. Bo sa ku Brazil tempo di junior nei hasta e halfnan ta cruza ke men junior ta sali for di linksaf e bira rechts buiten e bira buiten nana esun rechts Leandro tabata tabata rechtsaf e a bay links ke men di tur e koy tin Brazil na aña diesnuebe ochenta i dos ke men di pa bo sa nan ta cruza ku os mesmo Ma tur awor e koy tin e ora ku awor e no ta ora mira no ta mira awor aki. No, na, na, nan no ta cruza, pero ta p'esey e cruzamento ey a, e, e, e medio campo, ta p'esey nan ta bisa bo awor aki, si bo no tin medio campo, bo no ta conta. Dus, eigenlijk pa bo sali campeon, bo mester tin tur bo liñanan bon. Cuminsa keeper, defensa, medio campo, spits, tur mester ta bon. Anto, aun mas bo medio campo mester ta Hopi bon paso te ta e te ta traha e trabou tantu pa yuda defendé i ataká. E atakante ta ataká e ta ataká. E defensa e ta defendé. Esei ta su su primiodal lokual ku ne mester tin den su komo si bisa den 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 su opshon. Anto einan bo ta haña ku nos futbòl Ke men di hendenan grandi miyon a keda sin wak futbòl e ora ei pasobra futbòl a bira malu etcetera leu mai ora ei lag'é pa esunnan si ku ta gust'é ok dus mi ta sigui riba e parti di anotashon etcetera dus Real ta na kabes pa ami ku nuebe hinká un pèrmití Awor si bo bisa mi ta kita esun ku lo permiti ainda tin ocho hinká sero gol. Flamingo ta sigui ku shete hinká sero gol. Vespo unu unu. Vespo a hinka un gol den dos wega el a permiti unu. Anto ya esei ta buta ku mi ta bisa e e Vespo no ta hinkando gol. Anto esei ta por ta un un problema pa un ekipo ora e no ta hinkando gol. Esei ta no Vespo so kualke epipo ta. Independiente a hinka unu, permití tres, ke men di, ya, e no ta hinkando tampoko, e no tin puntero. Estrella a hinka unu, permití 11, esei ta hopi grandi. I, ya, pa kolmo Estrella ta tin un keeper, a bin ku un keeper, e keeper manka, mi sa kon e lo bai sigui, mi a spera ku n'e drecha e bira bon pa e por sigui den siguiente weganan. Vitesse. Ku a klasifiká number tres no a hinka niun gol den kaya seis. Esei pa ami ta un kos fèrfelu pa Vitesse i el a pèrmití tres. E ta hopi yama mi a spera ku Vitesse bin bèk duna algu, duna drecha, bira miyon pasobra su siguiente wega ku ne ta bai topa e ta bai topa Estrella. Awor Estrella kinanan. Tambe ta tin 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 dos pèrdí kaminda ku e lo ke gana, kaminda Vitesse tin e e un punto ku tin un un òf sòri dos empatá, ke men dia tin su dos puntonan, einan nan dos tin bai bati kabes pasobra e number kuater nan tin ku focus riba dje awor aki. Bo ta bai sigui haña Flamingo Vespo. Flamingo ta duru. Laga nos ser franco, nos no mester bira rondó d'esei, Flamingo ta un d'e durunan. Esei ta sigur sigur, tantu komo hungadó i nan nan speelwijze etcetera etcetera. Vespo, akinan Vespo tin ku traha duru kuné ke kue e di kuater òf di tres lugá pa e kuminsá na gana Flamingo kinan, pasobra ku empate e ta bai e ta bira hopi mas fèrfelu p'e. Real tin Independiente, akinan e Independiente tin ku sòri si e ke keda den kuaternan e gana di Real, pasobra e tambe ta su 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 situashon ta ta fèrfelu pa bira esei. Bo tin Flam despues bo ta haña Flamingo Vitesse, akinan Vitesse mester e victoria shen por shento. Cu nan no cue e victoria ey cu empate e no ta yuda nan. E ora e co ta bira perta pa e di cuater lugar. So ami ta pronostica awor aki cu ne prome dosnan cu ta bay cay a seis ta Flamingo cu Real mirando nan cifrasnan y mirando nan weganan durante di henter campeonato. Nan no a perde yun wega. I awor aki den kaya di seis tambe nan a sali hinka hopi gol, nan no a perde yun wega. Ke men di tur dos ta invicto, kaminda ku mi ta mira nan dos den kaya kuater. Despues bo ta haña tur e sobranan, Vespo, Independiente, Estrella i Vitesse tin e oportunidat di kue e di tres ke di kuater lugá. Esei nos lo bai mira, pasobra ora nan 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 topa otro nan tin ku sòru, dus Vespo, Independiente, Estrella, Vitesse, ora nan nan tin ku sòru pa gana di otro, paso e ta bira hopi difísil, anke ku ne bala ta rondó, hopi difísil pa nos nan gana Real òf gana Flamingo. Esei ta e e realidat. Oke, shownan. Yama trece e partinan dilanti danki p'e oyentenan ka yama y laga nos bisa te djaluna cu Dios ke Renny lo ta den e programa cu bosnan ami ta te dia 29 cu Dios ke ok danki ayo Eddy. Omiras. Awe Omiras tin su karkó stobá, e tin baka stobá, buní, balchi di buní, gristelchi laman afó, tambe galiña den fòrnu pa bo por kis for di dje. Tur bo por haña sea ku aros, aros moro, batata fresko hasá, Tambe bo por haña nan ku dus batata machiká òf halá manera nan ta bisa ku spinazi, berdura bèrdè i bo bisa bon ta kua berdura ta kòrda no berdura bèrdè i tambe berdura herebé i salada bèrdè. Bestel esun di bo i gosa di djele. Tambe nos tin Punta Blanco Chicken Farm ku tin galiña tres galiña pa dies dòler. Yama win i mesora bo ta wòrdu yuda pa bo galiña, tres galiña sigur sigur pa dies dòler kaminda ku bo por saka un bon probecho, un bon kuminda sigur sigur pa henter famia. Esei ta Punta Blanco Chicken Farm di Win Emerenciano. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfruta di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt T'ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick t'ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or mainta te 11 or djanochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na 785 30 09. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33, 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosno beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, bo ta cla. Habrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santali vra vra vrum vrum. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Dia di Rincon ta na caminda, MCB ta celebra hunto cu Rincon. 35 aña nos a wapa hunto, e luna di april ta esun tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Pa nos herencia. Proclamando 35 aña Rincon. Den un mundo digitalisa y globalisa. Pa mantene cultura bibo den cual influencia. Boneiru ban uni y celebra. Rincon pabien. Biba Rincon, Rincon pabien. Y papi MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kos di sushi aki, Selibon tin di dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Mainta, merdia, atardi, anochi, tur caminda mi radio ta. ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trash Noticia pa awe djabierne diesnuebe di april. Awe nos ta cera siman, nos ta falta un siman completo pa nos termina luna di april y e siguiente nos ta cuminsa cere cu broche de oro cu dia di Rincon, habrie cu dia di Labor, dia prome di mei cu ta Aki un siman i mei mas o menos. A dia djaluna awor ocho dia ta bintinuebe, djamars ta trinta, segun mi si. I djarason ta prome di mei. Awe mi kier a pone enfasis, mi kier kuminsá ku un propaganda no pagá pa mustra, si, e no ta propaganda, pero ta dis pa mustra abilidat di nos hendenan, foral ta tin e diskushon kuente di fèrfmentu di kaya. I mi ta kòrda tempu mi ta diputado, el a yega bèk. Ta mi gran amigu Deman Nicolaas cu tabata tin un compania, Deman Schildersbedrijf si cu e ta yama. Anto en berdad e tabata entre otro tambe e ocupa su mes cu verfmento di liñanan di caya. Anto den hunto cune tabata tin un mucha homber cu cada bia ta yama akinan y siman pasa mi a dun'e un conseho. Anto awe el a manda un cos mi a aprecia, el a manda un potret Bibu, ku mi ta tabata mira riba riba pantaya ei, kaminda e ta pará ku nan ta fèrf liñanan di kaya. Anto bo a bisa e konseho ta habia pasá e inskribí su mes komo eenmanszaak na Kámara di Komersio, di moda ku ora ku tin e trabounan aki, e tipo di trabounan aki, e kompanianan ku ta traha kaya por tene kuenta ku nos hende lokal tambe ku por. Pero si nan no sa di dje, Ta dificil pa ya. Tuma comprende dje cu Deman tin tur e maquinarianan ainda. Deman mes su cupra ta ta sufri un tiki di salud. Nos ta pronto recuperacion p'e, entre parentesis. Pero berdad ta cu si nos tin nos hendenan akinan crea e oportunidad pa nan tambe sigui desaroya y sigui bay dilanti y nan di nan turno tambe pasa e conocimento pa mas hobennan pa asina Boneiru, Bonerianonan, nan yama asina, por Tambe probechá, partisipá, benefisiá dje desaroyo ku Boneiru ta pasando den dje. P'esei tambe mi di mi ta kuminsá kuné, pasobra mi ke hasi awe e programa un tiki kiko ta kos tan positivo ku lo por ta pasando na Boneiru. No ta tur bia ta kos negativo so. Don oyente nos tin alia? Aleya. Ta kompañá mi be Rey Finis. Nos a kombersá awor, mi a bis'é koe deporte, mi ta laga pa deporte, pero tòg mi ta mishi mishi kuné un rato asina. Mi a tende, mi a yega, mi tabata kaweta, mi a tende ta diskutí ku hende tokante di futbòl. Ami so ku futbòl, mi por para riba vèlt, risibí e bala, bo bisa mi pas'é, mi ta pas'é, pero mi ta toka futbòl. Pero mi a bis'é si un kos ku den mi kurason mi ta kere mashá di dje. Mayoria kos den mundu. Ya, kiko bo kue ta posibel pa den un forma di wiskunde, dus di matematica, segun bisa ciencia exacto, bo por calcula tur cos. Bo ta comparti cu mi? Bo ta bo ta maestro di scol, entonces bo ta calcula? Wiskunde ta algo cu bo ta comparti? 100%. Ok, si mi si mi esey ta mi manera bobo di mira. Si mi transmitie den futbol, I ora mi sinta wak futbòl pa mi deleitá di e ta bisa e show artístiko, mi ta gusta mira tambe i purba analisá dikon e entrenador ta pone e ekipo den un sierto konstelashon. Bo tin e kiper, mi ta lei e kiper un ratu, e ta hasié kuater, tres, tres tin bia, e ta hasié kuater òf e ta hasié tres, dos, tres, dos, tin bia e ta pone Kuater, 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 dos. kuater, dos, tin bia e ta pone e ta pone un so dilanti. Pero kon ku bo mir'é? Si bo bai hasi wiskunde bo por hala liña, anto bo ta mira bo ta forma un triangulo. Triangulo, Si. korekto. Anto pa tur hende pa pa tur hende komprendé triangulo foral si su su bandanan ta igual ta e konstrukshon di mas fuerte ku ta eksistí den mundu. Bo no por kibr'é. No, no. I asta un silindro. E rand di e cilindro ta consisti di miyones di Miyones di triangulo triangulo. di mesun. Sí, pasobra e ta consisti di oneindig veel punten. Gelijkzijdige driehoeken. Tur kos. No gelijkbenig, hoor, gewoon gelijkzijdig. Bon, e ta gelijkzijdig, por ta Pero no gelijkbenig. gelijkbenig. Futbòl por ta gelijkbenig Sí, tambe. pero e Ja, gelijk, pero e maar gelijkbenig. driehoek ta driehoek. Sí, pero e gelijkbenig, ta e, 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 e schuine, zoals dat nog igual. Nan ta E igual. base no. Gelijkzijdig, dat ta tres. Gelijkbenig, e, e basis ta otro fe, e, Dos e pianan, benen, fe e dos pianan, pianan. sí. Sí. Gelijkzijdig, tur tres pia ta Zijde igual. tur tres ta mesun ko. Bon, ke men, shownan pa nos mira deleitá futbòl, e anto a bis'é tambe, a mi ser'é ku den tambe ta duna e chèns pa e duna di dje. E, e, segun mi, e tékniko di futbòl, atrobe ta mi teoria, por esei ta kompletamente robes, su trabou ta di siña e hungadó téknika di futbòl i táktika di futbòl. Pero e tin mester tambe un gran konosementu di opstelling. Pasobra ta e opstelling por krea ku e hungadó ta bira liber, si e kontrapartido no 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 lèt òp e, ke por sali bai gol i bira puntero den nan ta bisa puntero. Tambe bo ta kompartí ku mi? Por parti, no bo debe ser ta kompleto. Ta p'esei atrobe, atrobe ku bo mira bon, kada wega ta un wega. Manera hopi hende a bisa, kada wega bo ta kuminsá di nobo. Pero nos a papia awor aki di e general. Nos a papia di kon bo ta mira. Awor, wak nochi, si bo tin ku skohe entre dos kos, bo ta bo ta kiko ku ta? Un kuainan bo ta skohe p'e? Esun ku bo tin mas Kans, mas chèns di tin kos positivo òf kos ku bon resultado di dje, t'esei bo ta skohe tò? Anto teorétikamente bo ta bai wak kiko tin mi tin mas oportunidat den dje. Esei ta den tur kos, den gobièrnu, den den bo bida, den numa ròp. Bo tin dos mucha muhé, ora bo ta yòn, bo tin skohe pa ui nan, òf e mucha muhé tin dos mucha hòmber, etsetera. E tambe ta sinta wak, pensa, bon, kuai nan mi ta bai p'e? Dus ei ta wiskunde atrobe. Kansen. Kansen, si, kansberekening. Oyente bo ta liña. Giovanni Sasba, bon tardi, felis weekend. Bon tardi, Giovanni. Prome reklamo ku mi tin, ora ta hasi, komo nan ta bisa ku notisia di deporte no? Mester por touch otro deportenan tambe. Mi tin haci un pregunta na Rey hoy. Dicon den wega di basket e number nuebe cu number dies toch nan ta hunga pasa bay cu nan por bira campeon mes di di mundo den basketball manera nan a bisa anke una di mundo di Merca. Number nuebe cu number dies riba e lista di posicion. Riba e lista den bome. Nan dos ta hunga contra otro anto asina nan ta sigui pasa bay Te ku nan tin chèns di bira kampion. Sí. Anto ki bo pregunta ta? Dikon, dikon e nan a pasa pa e asina i te ku nan por bira kampion? Oke, ki ta, oke. Bon, danki. Anto no, no, anto wak nochi e konan ku bo bisa ta mas tin tuko. Oke. Ame buska mooi siña hende, wak un daña hende pa siña. So hende ora bo ta siña e mas sabí ku bo. Anto punta mira, punta mira e kaka para den mi banda ei. Ta mi help ya ta. Anto ta con Giovanni por tin rabia di extranhero e guy ta un ecuadoreño redencia na Venezuela. Ah bo. Anto ba kere Giovanni por tin rabia di extranhero ta mi help compadre ta tanto me traha tu camin riba aeropuerto en tu camin spuit. Ma cu un mucha chiki no ke pa mi siña anto ya un ni modo di haci ami si no bay haci con e mano. No, mi ta comprende, pero ta dis pa mi kier a ilustra cu Boneiru tin su Anto profesional. punta mira, punta mira, e otro tambe ta mashin chikitu mi ta spuit cune. E cona tur haciendo malu, esai mi a spuit un orgel di mi si playa aki. Mi a kere cu ten na mi na biu paso Dios tin mi na bida paso el a nami un tiki bendicion. Mi a comprende. Bo a comprende? So e coi mi a hacia riun djabierne, anto ene cu no bay hacia pe duna nan un co en keda no sa cu si ta tami cu ta mar mi e no guli bon rom e dia tardi. M'a comprende. M'a Paga comprende. boga. Ok. Hende nan ka spuit auto tambe, mi mi ka manda mensahe pa nan no spuit sin masker, so nan ta muri. Pero m'a duna baya bo reconocimento cu bo tin e habilidad pa haci e trabou. Mi Esey ta tin importante. habilidad pa spuit con ey, ta 42 aña mi ta pega ey. Ta Awel. tuma andrechi mi ya ta. Awel, ta cla. Anto dia mi keda sin mintra un dia ta rabia, pasobra ora mi ora mi yega siguiente dia bisa nan no, Giovanni saka dos di trabou pe. Bo ta ranca Anto cobra kibra. uno. Hopi Ta bon. mi ya ta. ta ta, mi primo stima esei ta, pasa un tardi. Danki Giovanni, hopi bon. Bon. No, e tin, e tin, e tin hopi rason. E prome pregunta ku la hasi over e number nuebe ku e number dies. Nan tin nan tarea. Kada entrenador ta duna nan kiko nan tin ku hasi. E number dies, e e number dies ta un hende abil. Ke men di e e e por move tantu komo defensa, tantu komo den medio kampo, tantu komo atakante. Pasobra ku bo bira e fut, atrobe no bira e futbòl moderno. Hopi bia e spits mes ku ta butá pa hinka gol en ta skor. Ta ta medio kampo, defensanan ta baha hinka gol hopi bia den wega pèrtá. Esei dus dus Esei ta pa kada un wega. Esei ta pa kada un wega un kos. Anto riba e asuntu di fèrf, laga mi bin mi ta haña ku e tin Giovanni tin rason. Pero un kos tambe nos tin ku wak, ten pa modernisá nochi. Antes bo tabata fèrf ku fèrf ku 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 gift ke men di konan ku konan venenoso bo no ta bisti nada. Awendia tin tin maskernan speshal kada un di mas nan kosta hopi sèn ku bo ta bisti ku bo no ta haña ku bo no ta haña e e e e veneno ei paden. Dus Nos tin bai einan tòg? No tin problema. No mester bai einan. No tin problema, Si nos no bai einan, nos por keda grita kuantu ku nos ke, nos ta yega. No, bo tin rason, pero esei tambe ta ku tempu e ta bai, ora bo ta hasi e kontrakto di trabou, bo tin ku pone kalkul'é den bo preis tambe. Korekto, korekto. Ayer un hende a bisa mi un kos masha bon, el a bisa, Tende, si mi tin ku paga El a papia riba shushi. Shushi ta eterno, toch? Shushi ta kaba nunka. No, no, shushi ta kaba. El a No bisa, ta krea shushi. Si, si. El a, el a bisa yer kos masha bon. Si ta shen dòler nos lo mester paga pa kue shushi na Boneiru, ta shen dòler mester paga. Bo no por paga binti, anto bisa, anto bisa te na tin shushi riba e lugá. Si, si, si. Dus, de nos mester, nos mente bai, un hende gai mucha yong, mai su posishon zuiver. Bisa tende. Si e kos ta kosta tantu pa hasié. Tin ku hasié. Ma awor bo bisa asina no nochi. Ma kolo ayera mi tambe ta papia ku un hende, e ta bisa ku mi a papia ku dos hende over de kuenta di shushi. So bia pasá nos a papia kuenta di kima shushi ke kone ku mi a bisa ku shushi ta lokual ku bo ta produsí. Korekto. No ta esun di mondi di palu ku a bira bieu. No e palu ke kos, sino e ora ki ora ku awa kai Boneiru a bira shushi. Si, korekto. Tur e rama ke amén e berde bunita. Ma como ne, anyhow, locual cu ta pasa ta, e ta bisa si, Selibon tin tiki hende, Selibon kico, pero e, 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 e hendenan cu ta draai awor aki, segun mi ta comprende, nan mester mas sèn, nan mester mas hende. Mas hende, mas ekipo. Mas hende, mas ekipo, etcetera, etcetera. E ora ei ku ta gobièrnu tin ku sòru p'e, gobièrnu tin ku sòru pa I mas si tin ku ekipo, kobra nos? ma no ku, i, i manera bo ta bisa, Si si tin ku tin ku kobra. kobra, tin ku kobra Tin nochi. por di hasi nos. Si, Tin por tin di ku hasi. kobra. Oye riba Si. ta liña. Bon tardi, eh. Bon weekend. Ta bo dame. Sí, mi ta tende e conversacionnan. Ayer mi ta papiando cu un persona, nos ta papiando e situacion na Bonaire aki, locual cu ta trece na Bagdadi. Ami semper mi ta bisa nan, wak, nan ta papia cu e di cen, mester cen. Wak, Bonaire ta yen yen di cen, ok? Pero bo sa no e cennan ta asi, no? Wak, aki nan nos tin diferente banco. Den banco. Na piedra tin, na sèn tin den banko. Gen papel di sèn. Den tur e bankonan tin sèn. Nos tin un fondo di penshon aki na. Nos tin diferente institutonan finansiero aki na na Boneiru, riba e teritorio di Boneiru. Pero tur ta asuntunan ku ta atendé ku sèn. E problema ku nos tin na Boneiru ku henter e partinan ekonómiko ai ku ta responsabel pa atendé ku sèn, banko, loke sea, Nan mester comprende cu un parti di locual cu nan ta bisa, un porcentahe anto, cu nan ta genera riba e teritorio di Boneiru aki for di e clientenan, pa bisa inverti 10% den nos sistema di Boneiru pa drecha e calidad di bida. Por ehemplo, caminda, loke sea, cosnan cu, e cosnan cu di prioridad. Ok, ta tur e instancianan cu tin fondonan aki na Boneiru por haci esai. Of 5% bo ta inverti esai bek den e calidad di bida. Awor bo ta cria trabou. Awor ora cu e bo cria trabou e hende ta cobra un salaris. Awor ora cu e hende cobra un salaris e tin cu paga su costo di biba riba e territorio di Boneiru aki. E tin cu come, e tin cu bebe, e tin cu paga gasolina, e tin cu paga tur cos. Ke men un parti di esei tambe ta bai den e ekonomia, kaminda ku nos ta drecha nos ekonomia, kaminda un nivel di biba ta akseptabel. Ke men ningun hende ta bai traha pa pa sinku dòler mas, leu mai ke kènse, pasobra tempu di katibu a pasa kaba, nos ta biba den un sistema moderno, nos ta paga un hende un un kantidat di sèn ku e por biba un bida normal. Ke men no ta importá ki tipo di trabou e ta, pasobra tur trabou tur trabou ta importante. pa drecha nos kalidat di bida. I men, ta esun ku ta kana ku e shushi, ta esun ku ta direktor di un kompania òf ku ta manehá e institutonan finansiero òf ku profesor, loke sea, akadémiko, nos tur ta importante. Pasobra e kos ta un kadena e ta. Anto ku dia ku nos tin e komprondé esei ku nos tur ta tin ku konopá na otro, p'e trabou bai ariba. Anto usa e sènnan ku nos tin riba e teritorio di Boneiru aki, e institutonan finansiero, invertí un sinku a dies por shento di e kapital ai den nos rekursonan natural, tambe nos ta bisa infrastruktura, kalidat di bida, loke sea ku nos mester, kosnan di prioridat kaminda ta nesesario pa nos biba. Anto nos desaroyo ta bai dilanti den e sintido ku e hende ta bai haña un mihó kalidat di biba riba e teritorio di Boneiru aki. Pero e problema ku nos tin, nos ke lanta tur instituto, lanta tur banka, lanta tur sentro di penshon, e fondonan di penshon, krea tur sistemanan di disparse, anto esei nos ta hus'é solamente den un grupito di hende, anto esei bo ta mir'é na Boneiru. Esei ta e problema ku nos tin na Boneiru i na Antillas tambe bo ta mira ku ei. Anto esei ta e problema. En bes di no Kria fasilidatnan kaminda pasobra ta bankonan ta yen di sen. Fondo di penshon e koko nan ta paga AOV yen plaka. A pero nan ta inverti e plaka den grupito. Den grupito bo ta mir'é. Den grupito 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 anto aparentemente e grupito den ta bai para bira elite na Boneiru riba pustia di plaka di hende. Ya. Nos mester usa nos kabes pasobra nos ta ke kana pidi Hulanda plaka, nos ke pidi Merka plaka, nos ke pidi China plaka, pero nos mes ta generá plaka riba e teritorio di Boneiru aki i e plaka ku nos ta generá anke sea un 10% òf 5% nos por invertié bèk pa drecha nos kalidat di bida pasobra ora ku e hende a entra abou E ekonomia ta drai mucho mas mihó pasobra e ta kumpra mas kos, e tin mas sèn den su saku, no e plaka ta bai, e plaka ta bai bèk den saku di e sistema ekonómiko, di banko, loke sea. Anto ta asina nos mester kuminsá pensa, pasobra tur paisnan no ta papia ku di hende blanku, ku pretu, ku latino, pero nos tambe mester kuminsá pensa kon nos por drecha nos kalidat di bida, stòp di envidiá otro, stroba otro. Anto stop e usa plakanan di komunidat aparentemente pa un grupito so pa biba e estilo elite riba e teritorio di Bonaire. Pasa felis weekend. Danki. Bon, mi ta kere ku ta papia nada robes, bèrdat mi ta reinvertí sèn, mi sa ku tin fondonan ku ta, mi ta kere ku bankonan ku ta gana plaka ku no ta invertí sèn, mi ta mira hopi hende ta bai fia sèn na banko, e problema ku nos tin ta ku nos mester trata di ta stòp di ta un komunidat konsumidó i bira un komunidat produktivo. Pasobra tin hopi sèn bèrdat ta lora, pero bo ta mira e propagandanan tambe, bini awe tardi bo ta kumpra un outo di 40.000 dòler pa bo paga den shete aña. E outo ei, na momento ku bo a hinka switch den dje pa sak'é for di e showroom, Su balor a devaluá ku 25 pa 30% e momento ei. Hopi, hopi, muchu hopi. E momento ei kaba. Nos no a kustumá hinka inbertí den real estate, den vastgoed, ya ku ta krea mas sèn, ku ta krea. Bon, esei tambe nos tin ku eduká nos mes, nos tin ku proseso di desaroyo pa nos komprendé. I tambe leinan. Por ehèmpel, mi ku e fondo di penshon, Ta un lei mester bini ku ta bisa tende di e fondo di penshon ei tantu bo mester reinbertí den nos komunidat. Dikon? Pasobra loke bo a bisa ta bèrdat, e ta kontribuí na ekonomia, e ta trese hende, pero hopi bia nan ta hinki afó pasobra e rendimiento di di afó ta mas altu, nan ta haña mas interes. Anto ora nan haña mas interes, e garantia ku abo ku ta paga awe por kobra dia bo ta bo a yega na edat, ta bira mas grandi. Entonces esei tambe ta un responsabilidad hopi serio. So loke mi ta cobra, loke mi ta cobra awe di pensioen ta e gainan cu ta traha awor aki ta pagando mi. Pero dus mester traha asi di tal forma cu dia nan sta y traha, nan tambe por cobra pensioen. Nan tambe por cobra. Mane awor i Si, ah, tin oyente, sorry. Yalo, bon tardi. Bon tardi. Mi ta yama kinana pa un boneriano, cual cu nan ta dun'é e nomber Broeder Johnson, cual a traha a E ta traha riba loader. 47 aña pa Wezenbouw. Sí, riba loader, sí. Mi conoce. Sí, anto awor sí, riba loader. Antelen, actualmente, awor aki cu mi papia, e no por papia di tur e cosnan sushi, stof cu tur e cos tin sushi nei cu el a hala paden. Uhum. E ta, e ta, e ta, e tin consecuencia pa su salud awor aki. Aha, awor aki actualmente, um, um, el a caba di drenta hospital ayera, el a sali bek caminda nan a oper'é un cos chikito einan, pa wak kico ta bay bira den nomber di Señor. E oh, ya, ta un problema serio. Sí, e ta un tiki hopi papelu. Mi conoce bon, si ta e mes a duna e nomber Broeder Jansen segun mi. Sí, el a keda, e mes a keda pa pasa si personal, pero anke ke no por papia bon, pero seka, seka nochi. Mi ta che wak mi por busca su drechi. Sí. Masha, Bon, masha e ta danki keda pa e pegá ku e informacion. panaderia den Noord Salinha aki, 22. Si, mi tende ki bo di? Kaya Kasiki 22. Ei dai ta biba aki? Aki nai ta biba. Ok. Dai ta. Bon? Si, hopi bon. Pasa un felis tardi. Danki pa e informacion. Bendicion. Si, ta Broeder Jansen ta ruman di esun ku ta pinta. Kiko nos por nochi? No, no. Roy. Roy, si, su na di Noord Saliña. Di Noord Saliña, Roy. Si, si. Su ruman. Si, su ruman. E ta traha riba E traha riba loader na, no? Semper e ta hasi kaya. Si, ma awor kiko Kiko nos por hasi pa un persona asina no? Kiko ta e puntonan ku nos por bisa ok, nos por yud'é, di ki forma? E koi ta hopi importante pa sa. Sí, pero bo sa ki nesesidat e tin pa kuminsá. Wak, dòkter e tin su karchi pa e bai dòkter. Si e tin ku wòrdu, kon ta bisa, instruí pa bai mas aleu, tambe por. Depende ki nesesidat e tin. Ta a base di su nesesidat nos por krea un pensamentu kiko kiko por Pasobra yud'é. riba malesa nos no por yud'é. No, esei ta dòkternan. Esei ta dòkternan tin ku yud'é. Anto si dòkternan ta yud'é, kiko nos por hasi ora e manifestá òf skibi karta? Si nan no ta yud'é. Si, si nan no ta yud'é. Si, si, pero mi ta kere ku di un dòkter por keda sin yud'é. Keda sin yud'é. E ta huramentá pa skapa bida. Oke, E por ta oke. negligente, Si, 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 e por ta si. onverschillig, si. Si. Pero esei ta un otro chapiter. Pero e kaso ta un kaso asina personal ku ta bo tin ku tende dje persona Si. ta kiko ta su problema Si. serio ke tin. Si. Los for di hecho ku bèrdat el a traha años bèrdat ku den tera, ku stòf, ku por afektá su salú. Sigur, sigur. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi, ta escuchan tur bon tardi. Nochi lo siguiente ta cu buli. Mi ta masha contento cu e trabounan cu ta pasando. Mi ta mira den Noord Saliña un meneer cu ta bezig ta kap e ramanan masha bunita anto e ta tenele keda bay bin bek tene nan nechi. E palonan tambe keda nechi pa bista di turista ke con ey. Mi ta spera cu tin un hende mesun koke meneer cu por sali den tera cora tambe pa bobou di yan yan anen tambe haci nan trabou. Laga e palunan keda manera nan ta invicto ei. Dis a snui nan, drecha nan nechi, pa nan keda nechi pa ora ora ene pasa pa e turistanan ta. Pero awor e mes a mira ku nan a kap tiki di e palunan anochi, pero ora bo mira bou di e palunan ta masha hopi sushi ku bòter ku Sí, enenan ta bòter, kore sí, den bèrdat. afó. Anto ami ta haña esei un tiki nechi enenan ka kore ku a bebe pa tira sushi pafó. Laga e sushi keda den bo outo, ora bo yega un kaminda bo ta hink'é den un ka, den un baki afó, bent'é den ku e sushi. Ya. Anto lo siguiente locual cu cuando bisa esun cu nochi cuminsa cuni Giovanni bisa cu endi pa verfa berdad cu deman tabata tin su schilder werk ta ta rechi trabou ni e tambe ta haci bunita trabou mesun cu esun cu a keda na aeropuerto e lo ta bal la pena cu si tata Giovanni tin e equiponan cu por tuma nan over e tambe tuma e trabou pa sigui cune pa nos yu teranan por sigui cu un tipo di trabounan asina. Ya. Y laatste nieuws Ta es e trabou di Kaya Indira. Kaya Indira. Pena mi no a mira niun movishon, pero mi ta karga e speransa ku e gobièrnu aki lo pone su man na kurason ku lo konsiliá mi pa drecha e Kaya Indira pa nos. No pa Buli, pero pa Boneiru en general, pa esnan ku ta hasi uso di e kaya. I e otronan tambe ku tin ku haña atenshon. Danki. Danki. Na mi gusta ke prome. Berdad tin tin diferente desaroyo hopi positivo ta tumando luga. M'a comprende cu nan a instala 51, un punta 53 plug di kap. ku un tarea inmenso pa den pa ataká tur loke ta na mi a mi ramanan etcetera. Anto mi ta spera den kisas si Michael Pieters ta tene mi no sa di RNO ku nan por pidi permit di di nan diputado pa nan bin duna un splikashon kon e trabou ta bai pasobra mi a komprende bèrdat entre otro un di instrukshon ta no ta pa basha palu palu mata abou. No, no mas. Nan a spliké hopi nèchi bia pasá. Dus por kape, mi ta kòrda ta Ben Oliano mes a kuminsá e kos. Un situashon ku el a mira na Aruba, ku nan ta kap laga e kruin, e korona dje palo liber, anto bo dje habrí ku bo wak dor di dje, bo ta evitá hopi kos. Bo ta kòrda bia pasá mi a papia di dje kon bo ta pali kuida por ehemplo. Si bo ta kita kara abou, laga e korona sigui bai riba. Ku bo kape Tin ora bo ta kape mainta tardi bo ta bria el a crece den mi ta pasa di cas di mi mami y tata pa esa camin di cabrito bay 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 mi cas bo comprende anto eynan mi ta mira con bo kape berdad. Y loke Bully a bisa bota ta ta consecuencia di no mantencion tende hende ta gusta sigui ehempel si mi gobierno No ta, no ta importa mi color atrobe. No ta duna atencion na medio ambiente pa tene limpi. E ta sigui sushi. E ta, si, e ta, e ta, e ta, eigenlijk un ta bon, pero e ta prek mi pa mi tambe zwaai e bòter. Wanneer no awor ki mi, mi ta bin ku, wanneer mi tambe ku un ehempel klásiko ku nos komo dosente tin. Laat eso ku bo un mucha tira un papel abou, si bo lag'é sin limpi'é, bo haña dies, binti papel. Bo tin ku manera bo mira e papel, bo tin ku buta òf bo me kue ten'é limpi pa bo por bisa mir'é limpi aki. Anto bo ta sigui ehèmpel. Manera bo ta bisa. Ta ehèmpel. E di dos, kuminsá pone bòrchi, kere mi, mi no sa ku mester kambia lei, pero pone bòrchi, si mi atrapá bo a ta tira shusha abou, bo ta haña un but di sinku shen mil dòler. Mas mes. Si un bòter kostá un mil dòler, mi ta kere bo ta ten'é den outo bai tir'é dor bo yega bo kas. Oyente bo ta liña. Ey nochi, ta Giovanni trohe ta kua e bruder Jansen ta mi ruman? Ablief? E bruder Jansen ku diga kore lou de Bobby? Si si, Bobby, si, Bobby. Awel mester puso moida un kon triatono un kiko triatono ta koña mi kon ei. Pero mi ta bai buska drechi, mi no sa ki falta precies, ta e señora yama bisa ku el a bira malu, mi no sa ki falta No, precies. ma wak, no koko rei a bisa e kuenti mas profesional en kon tur e kon ei mi konosé rei ku tanki riba lomba ku tur e kon ei, ma e spuit e olor ta pasa tòg. Den maskara? Den e masker den mester koe tin un mane un tanki anto un sla pasa bin na bo tapa mane koe ka bisi duikbril ora ku ta snor ora ku ta sal asina e koe ta anochi. So tu komi sali tin buki de kone ku tu kono. Ma komprendeu. Ok. Laga bo. Bon danki. Ante koe tin sushi foi. Unda pone bian? Mi so san fla. So bi ai mi papia kon ai. Wak. Mi ni mai menshona nomber supermarket. Ma un supermarket a kai no tin ki bobi no por pasa bisa un pida muraya di kuater minuto ta mira kuantu bòter ai bou bentana ochi. Mi tin nan bo atras aka ku ke manda bou. Manda nan pa mi. Awel bon. Danki mi amigo. No, pero en berdad ta tres kos mester sosode. Gobierno el a tuma inisiativa bo pa kap ploeg kuminsá limpia. Di dos. Pone en berdad un waarschuwing, un advertencia, si gara bo ta tira shushi, bo ta paga boet blauw. Ta un par di bia bo ta haci otro hende ta cuminsa stop. Pasobra hende, lamentablemente asina hende ta, hende tin, tin hende bo tin cu premia, pero tin hende bo tin cu straf. Un tin modo di haci. Ta asina bida ta bay. Un tin modo di haci. Unico cos cu mi tin problema cu e cos di kaploeg ta cu e nan ta paga segun mi, Un mester wak e bon 84 cent, dollar cent, pa strekkende meter, mi a comprende cu ta un plak, un cent cu tabata paga hopi aña pasa, cu ta un florin y algo cent, nan a convertie den dollar cent, anto mi tin un problema, si e caminda canta e caminda ta limpi, 84, mi ta limpia un kilometer por ehempel, ta mil meter, maya 840 dollar. Pero si a lo largo di e caminda mi tin cu kap, subi, kap palu. Bi mes bay tira nan afo, 84 seis segun mi si ta yega ori. E ta pa vierkante meter of gestrekte meter? Anto e ora ei depende kuantu bo bo hasié den su breedte. Anto e ora ei bo tin bay oppervlakte. Bo tin bay bo mester bay oppervlakte pero bo ta subi e sèn mi ta paga bo pa tantu vierkante meter. Anto e ora ei mi ta kere ku ne ta mas hustu. Ami ta kere ku nan mester revisá henter e pago di e kos. Oyente bo ta liña. No, sí, bon tardi. Bon tardi. Papia ku sap. Sap. Papia ku sap. Tende, dikon no por bini ku statiegeld riba tur bòter di serbes? 45 ai pasá no, ta dies plaka un bòter di serbes ta kosta. Bo ta bai bai kambia kos na Yes Pep seis binti sinku pa un ka. Danki. Ta, si, Anto e bon. ora Boneiru ta Bo tin Boneiru ta rason, bira sa, liber. pero, pero, Esaki ta un bon. Si, pero ta statiegeld riba da tur kos. Si, bo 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 por bot'é. Riba bleki kòrda bif, ora. Bo por bot'é, bo por bot'é, ma e ora bo ta buta, bo ta buta barí, bo ta buta barí òf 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 container, ahí sa, pa bo por tira manera, mi a mira diferente kaminda banda di sede di UPB na Rincon, tin un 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 container ku tres koló, mi ta kòrda kolónan, anto bo ta separá, ke kon ei. Ey, si mi, si, si, si mi, laga no bisa si bo buta e kos ei diferente kaminda, anto ku bo Ku bo pidi. Laga no bisa bo ta bin ku bo tas, ku bo kona dje baña. Ey, tur mucha ta bin buska e koe pa nan haña e depchi, e florin ey, pa nan por, pa nan por bai kumpra li. Bo sa kon mi ke Bo ta tene luga limpio. So, nochi nan bisa bo, na Hulanda, ora ku mi ta tei nan, nan ta kobra pa statiegeld. Kiko ami ta hasi? Mi tabata spar mi bòternan den mi bèrghòk, pasobra ta tin bèrghòk paden, bèrghòk pafó. Mi ta mi ta bai kam, anto bo sa ki mi ta spar? Mi ta spar esei pa mi kumpra klapchi desèmber. Ey, tin ora no mi ta haña mas i e tempu e ta tempu di florin. Mi ta haña kasi 2000 florin dor pasobra pasobra den un aña, pasobra mi ta spar mi bòternan, spar mi bòter den bèrghòk, bèrghòk ta yen yen bòter. Desèmber Mi ta kuminsá kambia nan, mi ta bai yena, tin un mashin, bo ta buta nan den mashin, e ta duna bo sèn, mi ta keda spar, spar, e un biaha mi a kue 2000 i piko florin nochi, kos serio, kos serio, pa mi a kumpra klapchi, mi a kumpra radio pa mi outo, mi ta kòrda tur e kosnan ei, anto awor si un ta mag, mi a hisa e bòt a tira ei for nan. Sí, no ta un manera, e di tres manera ta eduká hende. Sí, eduká hende. Pero, pero, Bo ta, bo ta djaka, no? Bo ta biba den shushi. Bo ta bai, bo ta bai Merka, bo ta bai Miami, bo ta bai Orlando, bo ta mira un sushi riba kaminda, No, claro, pasobra nan tin, nunka bo bira. No, pasobra tin fine, no? E kiko? E koi, bo sa na unda e polisnan ta, bo sa na unda e kameranan ta. Ta but nan ta but bo P'esei mi mata. ta bisa bo, tin. Sera bo mes si bo ke. Lei ta traha pa hende ku ta violá lei. Ta bisa lei. Lei ta traha pa hende drechi. Lei ta traha pa hende ku no ta hende drechi. Sí. Anto hende drechi na hendenan ku no ta drechi einan ta daña pa nos tur ku ta drechi. Anto ta bisa mi a bisa hopi bia tin ku straf nan. Manera bo ta bisa. Nochi bin bek bia pasá. Nan bisa du buli de lastu. Buli pa loke ta trata kaya. Mi tin tur speransa ku e sèn ku gobièrnu di Boneiru tin i ta haña. Ma kabe tende awor atrobe ku nan ta subi nan vrije uitkering ku sinku miyon na Boneiru. Dus, na mi pareser ta bai tin sufisiente fondo pa drecha tur kaya na Boneiru. E problema ku tin ta den logistik di kon i kon lihé. Bia pasá e meneer di BWM a bisa si bo ta papiado di hoofdwegen, bo tin ku traha un ringweg pa bo por drecha den playa. Esei mi ta akseptá sin mas, e tin konosementu, mi ta mi ta mi ke mi ta pa bis'é ku no. Pero mi ta haña ku si den barionan, manera mi ta kue kaminda mi ta biba awor despues di kuarenta aña, nan ta nan ta pone asfaltá dilanti mi kas, un parti anto, Kaya Den Haag. I e manera ku nan ta hasié pa mi ta super. Den un tiru nèchi, ku su bèrm, ku su klenkunan na banda, i diferente. Mi a mira den Sabana tambe diferente. Mi pregunta na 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 gobièrnu ta, segun mi tin mas kompania na Boneiru ku no ta solamente asfalt nan por traha, nan por hasi esei tambe. Klenku, klenku. Ku klenku. Ku klenku, si. Ok, e asfalt ta ta dos kompania segun mi ta traha ku asfalt ta e BWM anto segun mi meneer Beudeker segun mi el a bisa kinan. Pero ku klenku òf ku beton mi no sa. Tambe Tambe ta posibel pa traha. Dus mi ta kere anto si mi tende buri di kaya Indira ta un dje la mi un binnenweg. Kuantu meter e ta Mi no sa ta un binnenweg pero en todo kaso ta un Buli bo binnenweg bel den bisa bario. kuantu meter òf kilometer e ta. Dus mi ta kere pa buli loke buli su kontesta ta tantu e limpiesa mi ta spera ku Tera Kòrá tambe tin un par di kaplug ku nan ta bai aden. Mi no sa ku tin pero mi a mira nan na banda di mi bario, mi a mira na Noord Saliña, mi a mira diferente kaminda kaplugnan ta moviendo aki. Dus mi ta spera ku Tera Kòrá tambe tin di dje Pa tene Tera Kòrá, pasobra Tera Kòrá tambe ta un bario di Boneiru. No, chi, mi, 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 e parti ku Buli ta bisa e tin rason. Mi ta, mi ta djis bisa bo kiko a inspirá mi riba. pa Boneiru bai dilanti. Lokual ku a inspirá mi ta Bruchi Yanga. Bruchi Yanga a bisa si e barionan òf kada bario tin un hende manera mi ku ta bringa pa su bario, mi ta kere barionan bai mas dilanti. Pasobra Bruchi Yanga ta bringa pa Rincon, awor e na rabia kuné, pero e ta bringa pa su bario. Anto su bario ta bai. Bo ta komprende a bisa Rincon keda atras pa mi Rincon keda atras Rincon ta ei Rincon ta bai bo ta komprende tin un par di ko kita pa via financia por ta mi ta komprende bin bek si no salia bo daña hende ta sali mane bruchi yanga ta sali pa Rincon tende bon ki mi a bisa mi bisa ku nan no ta sali Casualmente un sobrino di dje ta sali den den Andrioli Noel si sobrino di bruchi yanga ke men di Bo ta mira un ta ku nan kuminsá sali asina, Antriol, un hende ranka pa Antriol, Tera Kòrá, Nikiboko, Playa, etsetera, huntu, meskos ku bo lema, huntu nos ta bai dilanti. Na Kòrsou Anto ami ta kere ku e gai Erwin Rafael a hasi un programa, mi sa ke tene ainda tur tur djalumingu, el a bin bèk for Hulanda, mi sa Bario pa bario? Ey, bario pa bario esei ta Kòrsou. Pasobra ta barionan ta forma Boneiru. Sí, bario ta forma Boneiru, bario ta forma bo pais. Korekto, sí. Sí. Ta ei den e fundeshi ta, ta ei den e núkleo. Si tur bario ta bon, p'esei semper a bisa, mi tin kuarenta aña biba na Boneiru, loke ta duel mi ta si mi mira e desaroyo den barionan nobo versus e barionan tradishonal, E ta duel mi. Mi ta mira pakiko e Dikon e ta duel bo? Pasobra mi ta mira pakiko e bario tradishonal a keda atras, a keda deskuidá, a keda shushi, e parti di siguridat no t'ei. Esei esei ta tin nodi. Den kuarenta aña si tiki tiki bo a kuminsá. Ma mi ta sinti rincon asina. No, Rincon no, Rincon. Ya, ya, pasobra bo ta papia bario. No, pasobra Rincon. Kua bario spesifiko? Rincon tin un un prei segun bon. Bon, e otro ku e bario Antriol, ku e bario Nikiboko, ku e bario Tera Kora, ma mama biba den Tera Kora bintidos aña. Mane mi ta mira. Ku e pasa den Tera Kora, Tera Kora ta shushi. Sí, sí. Mi ta mira konstant riba Facebook. Rincon su prei ta keda tin hopi tempu diputadonan di Rincon. Pa yuda Rincon. Dus e ora e ora e ora e deputado a yuda Rincon. Sí, sí, sí. Ok, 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 ok. Kende hopi deputado di Playa tin bai yuda Playa mata. Pero Rincon ta bai kai atras pero nos lo wak. Pasobra dikon tambe tin e wak bo tin ku analisa bo ta wiskunde leraar bo tin ku analisa. Broertje Janga den Rincon nunka a voto. Nunka. Pero Wesley, scucha, Wesley Lomba di tur otro partido tabata den. Ta Bruchi Janga. No, ta den Rincon. Ta den Rincon. Rincon. Si. E koi, e koi ta un koi ku mi haña hopi jammer, bo sa, Mi ta kòrda, mi ta pará na Mentor, un anekdota chiste. Mi ta pará na Mentor, votonan ta drenta, votonan ta drenta, votonan ta drenta, defuntu Wanchi Jacobs tambe ta pará na Mentor. Ora ku e voto a drenta ku, mi ta kere ta e promé bia ku UPB a gana Demokrat den den Rincon. Stembureau dies. Mi ta e promé bia, pero ta bai pa mi anekdota. Na momento ku e anunsiá, bam duna, UPB 1500 voto, Demokrat 1000 voto, den den kor, den kor e a bira kara pa Rincon na Mentori, Juancho Jacobs e funda na kabes, e di awe si wes si lomba di Demokrat a kibra. Ma e koi, e koi, e koi ta sierto. Tur hende tabata as riba Rincon, pasobra ora Rincon su votonan drenta e ta e ta hasi e diferencia. Si, sigur, sigur. Asina ta. Pero mi ripara, mi ripara como rinconero, ami ta bisa e con manera e ta, no por bisa cu e loco mi a papia, como rinconero, Bo mester maltratá nan pa bo haña benefisio. Ata! Paso, Na mensahe bo wak, partido wak lasto ki. Wak, e gobièrnu ku ta tei ta, ta, un Sí, ta sí. koko mi ta fantasí. No. Ta, ta koko a pasa. El a drecha kilometro di kaminda den Rincon. Sí. Kilometro, ta, esei ta un feit, un echo. Sí, sí. I tòg, nan no ta vota p'e. Ja. Bo ta komprendé? Anto e ora ami a bisa awel maltratá nan pa nan vota pa bo anto. Ta mi konklusi ku mi a saka no. Anthony Godett ta bay hasi esei den banda abou, si mi por hasi un tiki vergelijking, bo por hasi mes één op één. Esei tabata final di su carera politico. Sí no? El a bay maltratá nan. No, no, no. Oyente bo ta lia. Sí, mi ta tende di política. Hopi hende no sa, nochi mi tabata un lider político, hopi hende no sa na Boneiru di con e situacion di bario pa bario cu votamento ta bay. Mi ke, mi no ke pa yu hende rabia. Rincon ta un bario ku ta determiná e partido ku ta haña mas tantu asiento. E ta esun ku ta tuma e e desishon final pa mas asiento pa e partido ku lo bai forma koalishon òf loke sea pa haña mayoria, esei ta sinta den Rincon. Rincon ta determiná. Nan por yam'é hues i lomba di tur partido, pero e no ta asina, pasobra e e situashon di Rincon kompará ku e otro barionan di Boneiru pa asuntu di votamentu, esei ta keda un sekreto, pero mi si sa kiko ta e sekreto. Pasobra Feliz Hurtado mi amador. No, entonces loke mi a bisa, mi boy ta ripiti loke mi a bisa. Awor aki tin un shef si, no, si bo ta un analista, bo mester keda Ciego, no, bo ta keda ciego den den conceptonan cu cu toch tin influencia. Bo tin awor aki un concepto di un bario of laat mi yama e stemdistrict cu a bira enormemente grandi, cu ta stemdistrict uno, cu ta cu e playa, Belnem, Tera Cora. Esey esey ta na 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 unda ta? Na playa? Playa, si, Na playa. Pero un stembureau laatste na aki cu a bira fuerte tambe ta Tera Cora. Tur tur ta baba ayina. Sí, bo tin Belnem, bo tin. Sí, sí, Dus sí, bo ta haña, korekto. oké. Bèrdat tabata ta ku un tempu Rincon ta tin un grupo grandi di votadó. E ku Antriol segun mi tabata e dos barionan mas grandi. I Ant i Rincon manera Boy ta bisa tabata ta mas ta hopi determiná den su votamentu. E ta disidí ku e ta vota pa tal partido, e grupo grandi ta vota pa e tal. Sí, sí. Sí, oké. Pero mester lubida cu tin un shift den henter e constelacionnan di bario. Dicon Sí, tin un sí. shift? Dicon tin un shift bo ta kere? Bon. E shift ta bini door cu awor aki bo por vota camin bo ke. Tambe. Esey ta e esencia. Anto bo mira na Rincon hopi hende di playa a baha bay vota den lastu eleccion. Ta con nan cu mi a wak? Un ta un ta mi ta papia mi ta papia cu Ku mi a inventá ni pa koló partido ni nada. Anto nan ta baha bai vota na Rincon. Esei ta debí atrobe historia. Bo tini e den bo achterhoofd semper pa bo por purba influenshá futuro. Anto e ora ei ki ta pasa dor ku bo sa ku Rincon ta wes i lomba Rincon ta keda, anto sierto partido ta usa e Táctica ei pa hacié. Anto e ta bai cu sueño nan bai vota na Rincon. Ma antes no ta por. No, ok. Oyente bo ta lia. No, chi, ora un telefon, ora un persona yama, laga e papia mesora paso por ta ta su su sean caba tambe asina. Danki, sorry. Mi ta pone un pot pa e persona. Ariba record diferente biaha caba. Sí. Ah, dia cu señor Willem tabata deputado, deputado di kico, of di ki bario deputado tabata? Mi ta di bario, no, mi ta di bario, mi ta tin hopi sosten den Nikiboko si. No, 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 punto, no, pasobra awor mi a tende boso nan papia cu un deputado di ken, deputado di ken. No, bisa m'a bisa, Rincon ta tin e suerte ke ta tin e laatste tera di diputadonan procedente di Rincon. Ah, ok, mi mi a comprende mal. Ja, ja. Por, por, ami kere ku bosnan a bisa deputado di tal, deputado. No, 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 no. Ah, Rincon no conoce deputado. No, no, claro ku no. No. Scucha, scucha no. Nos conoce deputadonan di Boneiru. Sí, sí, correcto. No conoce. Correcto. O ta web mi yega, anto mi mira casualmente mi a mira un ret ahí. E pasobra mi ta bai yama den e programa deportivo, ya nan a baha e telefon kafe kwart pa dje, kwart pa dos. Ok. Anto kwart pa un. Mi ta bai yama pasobra tin diferente bia, no diferente, awe mi a skucha un persona a yama pa duna su punto di bista. Esei ta lokual ke ta pensa, lokual ku e ta haña. Korekto. Awo mi ta yama si e contesta caminda cu señor Finies a conteste caminda e ta e meneer ta bisti bril di palo. Wow. Bisé kico? E mi ta yama. Ki meneer tin bril di palo bisti? E no ta mester e conteste. No. Bo ta aiden ora se domina bo anto na momento cu hende yama tambe bo tin cu hende ban discuti e persona cu a yama. E persona cu a yama ta duna su punto di bista, punto cla. Bon. Nos no bay discuti habri henter un redashi. A comprende. Esai nada personal. No, no, no contribucion cu ta duna. Nos ta aprecia. Pa tene cuenta cune y Eddie sa mucho bon di e asuntonan ay. Ya. Bon. Danki Alipio. Pero dus danki danki dus ku bo a komprende robes no. But awor ki tambe den di lastu elekshonnan tambe tabata tin un propaganda so ta bèrdat ku e mandatario ku sali ta pa Bonaire ta sali nos un konosé votamentu pa politikonan di bario pero bo ta evitá por ehèmpel den e ultimo elekshon nan a bin ku un propaganda vota pa e mucha antriòl. Ta casualmente Ali Ibrahim ta bini di Antriol. Anto e e lider a identifica su mes mucha Antriol. Anto ki eigenlijk e mensahe ke bisa Antriol vota pa vota pa mucha Antriol. Ok, e mag. Nochi, e locual Ali a bisa e tin rason, wa tin ora bo sa ta bo Emocion. Ta bo, no, no, wak, nos mester habri nos wowo si pa no mira kon nan, manera nos a abo habri programa ke kos di innovacion, etcetera, etcetera. Anto ku bo no por hou nan bei, anto e ora ei, wak, bo por duna un kontribushon, Pero e contribucion cu bo ta duna. No, pero loke ta bisa ta e contesta di meneer no ta gepast. No, e no ta gepast. Meneer na su opinion, pues si bo no ta eens cu no bisa e ta beri No, no bisa e beri pa. Ok, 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 esey ta pa mi no un problema, pa mi no un problema. Si, pasobra, ora bo tin un, bo tin cu tene cuenta cu. Juan Oyente, sorry. No, no, si, no, bo tin cu tene cuenta, ta gewoon nos ta papia. Bo tin cu tene cuenta bo tin e mic. Si. Dus bo power ta mas grandi ke e hende. E hende eigenlijk e tin un balor agrega pa bo pasobra el a kohe telefòn, el a yama, duna un kontribushon. Anto mi ta kontest'é ku esaki. Bo kòrt'é bis'é eigenlijk. Bueno, e no ta, e topa ku mi, dan nos ta dal un serbes Lo kortes no kita lo baliente, asina spañol nan ta bisa. Si un kosa bai rubes, bi sòri sigui. Nos ta papia di e asuntu di deputado ei, no chi? Manera ku mi ta di Rincon, mi kore un kampaña den Rincon. Mi ta kore un kampaña fuerte den Rincon. Mi ta ku un ehèmpel, kòrda bon. Mi ta kore un kampaña, hendenan na playa, ora mi kue playa, mi a kue playa, nos ta papia di playa, pero antriòl, pensa, hey, e homber ta pensa bon, su pensamentu ta bon. Playa kompleto nan vota masal riba mi, mi a papia di ami persona, òf ta bo persona. Masal riba mi pasobra mi pensamentu, mi idea ta bon. Rincon men ta vota pa mi. Bon, e por ta pa cualkier bario cu ta. E cos ei tin un effect, un efecto psihilogicamente riba bo. Como rinconero bo. Como rinconero. Pasobra ta con mi por bay bisa mi ta haci co cu mi ta tin gana di haci na Rincon, anto nan no a sostene mi, mi ta drenta gobierno na modo di bisa, pero cu un masa a vota di mi di otro. Anto e coy tur ami ta sinta ke pensamento ey. Anto mi ta bisa psichilogicamente. Ku mi ta tin pensá la no bisa di bo ta alsera den Rincon un voorbeeld mi tin mi ta haña mi psichilogicamente mi ta haña mi tin ku bot'é na Antriol mi mester bot'é pasobra e no por otro Pero bo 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 siña di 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 sabiduria di bieu nan bon Anta Bruce a hacié Bruce a bisa tende politicamente e lo haci tambe análisis politicamente mi no ta carga den Rincon. Pa X motibu. Pa X motibu, si. Pero kulturalmente si. Kulturalmente e ta kargá den Rincon. Te awe. Anto e ora, anto e ora e ta traha riba su parti kultura. El a lego mai politik, el a konsentrá riba su dia di Rincon. Dia di Rincon. Anto awor dia di Rincon no solamente ta trese rinconeronan huntu. Mundu. Awor, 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 awor e por a keda. Bati su cabes den e muraya di politico kere cu un dia Rincon lo sali masal vota p'e. E no a sosode. Ma e koino, e koino no haci ami, como mi haña e oportunidad mi ta mi ta mi ta mi ta papia di dje pasobra ta un feit. Rincon tin un asiento fiho fiho den gobernacion di Boneiru. Semper. E tin un, semper ta tin un asiento completo. Pero toch Nos ta dividié e un asiento ku yui nos no ta haña, ni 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 kòrá, ni bèrdè, ni hel, ni ros, un ta hañ'é. Bo ta komprendé? Anto mi ta kere, mi ta kere ku nos di Rincon, ami ta pensa to mester bira nos mester vota masal riba un de partidonan o tradishonal o ka lanta, nan bisa Rey Finis lanta un partido, e bini. vota masal riba dje. Pero si henter henter Rincon vota pa masal pa un partido A, ta un asiento ta haña. Ma si un asiento ta haña, si. Si, pero ora pero ta tur sinku ku ta riba e lista ta di Rincon. No, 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 no. No, ma pero e e e meneer e ta haña un bos mas haltu si. Si, si, e ta haña mas E ta forsa. e ta haña un bos, pasobra E e ta ta wòrdu bisa hende aki, mi met tin mi tin mi voorkeurstemmen. tin mil i pico hende mi tras. E esei ta bèrdat. Anto esei e ta haña e bos ku e por hasi E por hasi hopi influensha riba su poner so y un partido lo no ke perdié. No. Bo ta comprende ke mi ke si e ta kora, koran ke perdié, si e ta berde, berde ke perdié, si e ta hel, hel un ke perdié pasobra e ta hala hopi voto. Bo sa al rey mi tin 76 aña di bida no. M'a nanse den un tradishon, un kultura ku no ta di mi. Dus den sentido ku no tur loke nos a nos a pasa Políticamente, gobernamentalmente, administrativamente, educativamente, no tabata un cos cu nos mes a forma. Ni na Curaçao, ni na Bonaire, ni nada. Nos a haña nos den dje. Un un structura, un malchi traha pa nos pasobra mundo a bisa Hulanda tene cu tin cu decolonisa e isla. Bon. Un di e structuranan cu nos a tuma over, na mi opinion humilde, por esey un un antropologo lo mester explique, ta e sistema politico gubernamental, cu no ta cuadra at all den e cultura antropologico di e ser Caribense, cu ta e sistema di democracia parlamentario. E no conoce, bo no tin ningun pais for di Alaska, Te na Sur Africa, Sur America bou. Pues e otronan cu tin nan, cu tin e sistema politico parlamentario bieu, anticua, obsoleto cu nos ta practica den e seis isla. Nos sistema ta one man, one vote. Ta pesey bo ta bisa coy. Ta pesey bo ta pidi mil, 2000 hende vota pa un homber so of un muher so riba un partido. Pasobra nos sistema ta nace for di Indian y e sistema africano cu conoce un lider. Un lider, corecto. Pero nos no tin e sistema. Bo tin awor aki un lider den e den e gobierno actual, actual si ta. Anto esaki ta pa ofende nu hende. E tin mas voto ku tur hende den, señor Clark Abraham. Pero e ta dependé. Di e otronan. E ta dependé di un hòmber òf un muhé den ku tin binti voto. Ku disidí awe ku su kabes ta morde, e ta bai. Ma e ora di nochi. Ma ke mester nos mester ban sinta kambia, nos mester hiba nos sistema, pero ta nos mes mester dese'é si na un otro nivel. Mi ta kue riba sindikalismo. Ayer anochi casualmente tabata un reunion crucial. Nos ta keda kere cu sindicalismo, caminda cu mañan cu Dios kier mi tin cu representa den un mercado di labor di 12000 hende, mi duna un ehempel, di cual 4000 ta afilia na un sindicato, nos ta keda kere cu e trabou a mester ta boluntario. E por. No, e por. E no Nunca. por ta No, nunca. Mi por laga mi casá tardi, mi yuna tardi, pa bisa mi ta bai un rato na casa sindical bai atendé problema di rey. Anto boluntario. Sí, pasobra ora bon, mi ta bezig den un sistema di atendé cos pa otro. Ta ta amor pa próhimo mi ta profilando. Correcto. Awor mi ta sacrificá mi casá, mi yu, mi famia. Mi por hacié Tanten ku e no ta kibra mi mi kas. Pero si e momento ku e momentonan ku mi mester ta na mi kas sosial, ku mi kasá, ku mi yu, pa duna nan tambe atenshon, mi ta bezig ta yuda Rey, ku Boris mi amigu, anto mi kasá bisa mi ta te aki, ta nifiká ku mi ta hasiendo un kos ku no ta klòp. Ta robes. Sigur, sigur. Bo ta, bo ta hasiendo un kos robes. Manera bo ta bisa ei. Pero kuantu hende ta dispuesto pa sinta na mesa pa diskutí ku nos ta ban kambia e nivel? Pasobra dikon nan ke hasié? Pasobra ta dushi pa bo ta sinta bo so einan. Nos mester kuminsá kambia nos mentalidat. Si nos ke hasi e Boneiru, nan mi ta pensa to, atrobe ta ke mi ta, lo mi ta ni mira mir'é. Pero si e hóbennan ku ta bin ke kambia Boneiru realmente, nos no por keda kologá na strukturanan ku nos mes no a inventá. Si nos ta, pasobra nunka nos lo dominá e struktura ku a hinka nos aden. Nos no tin e konosementu. Di e hulandes hinka nos den e struktura aki. Sí, no, no ku ta mal hende ta. No, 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 mi sa. Pero bo no por, bo por kustumá kuné, bo no por dominé, bo no por, bo no por surpas'é. Ke bo ta, bo tin asina tantu handicap, no, komo persona i komo kolektividat, ku semper lo bo keda atras. Oké, bon. Awor, E ta hopi Nochi, duru bisa, pero asina e ta ta. duru, manera bo di, pero Nochi, bo tene kuenta ku ora ku bo bisa nos ta traha un kos di nos mes, mi ta kere ku por, pero bo tene kuenta ku nos, laga nos bisa nos, nos, nos gastunan ku nos tin i No, no, mi ta nos papia di independencia, mi ta papia di independencia, mi ta papia di No, e no bai pa independencia, No, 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 pero mi ta lokual ku papia di, mi ta papia di Rincon. Bo sa ku antes Antillas, Kòrsou, tur e isla ta pasa tabata partí den distrito, to? Sí, nan ta partí den district. Sí, buiten district. Duna mi un argumento kontra si mi disidí di desentralisá mi mi gobièrnu di Boneiru, anto bisa tende su mi ta mi ta mi ta organisá elekshon den Rincon, Caminda Rincon, duna un ehempel, por por manda tres delegacion, tres hende, ey den tin democraat, berde, pu, te por ta cuanto cuanto partido tin nan asunto, nan ta, abo ta bay pa democraat, ami ta bay pa UPP, ta bay, ta, ta vota, anto nan ta bini playa, nan ta bini playa bin sinta den e gobierno central, den e gobierno central. Esey ta un, esey ta un manera. Sistema americano. Ongeveer. Un sistema americano. Un sistema americano, un sistema cu ta cuadra cu nos. Si, ma pero ta pensando mi bolbe bisa bo, Merca ta asina. Merca ta, ami tambe ta di acuerdo cu Merca ta asina, so Merca ta Europa to? No, Merca ta Europa. Ami tambe. Venezuela, con Venezuela ta? Venezuela tambe tene. Con Colombia ta? Mesun cos. Con Argentina ta? Tambe mesun cos. Oke, isla chikina, banda isla chikina. Con Barbados ta? Barbados tambe ta di un federal asina ei. No, e ta kies su president. E ta kies su president. E ta presidental. Manera Merca. E ta kies su presidente. Pasobra esei ta e democracia mas moderno cu tin. En ta esun mas miho, pero ta esun di mas moderno cu tin pasobra el a sali for di, for di, el a sali for di monarkismo, cu ta dictadura, ta emperador ta manda. Dictatuur, si. Ma e hendenan ilumina a bini cu trias politica, Descartes, Voltaire, etcetera, bini haci democratico, dus parlamentario, ya. Pero esey a bira obsoleto tambe, pasobra mi a caba di splica otro bes, esun cu un voto aden. E koe mi tin masha problema kuné. Masha problema wen ku ta haña voto pa pero e ta bira e key, e yabi principal pa hende un ka haña. Manera bo ta bisa haña. Nochi, ami fe tempu o prome ku antias o prome ku dies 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 mi ta biba na Hulanda mi ta bisa e paisnan aki tin bira manera e sistema merikano. Mi tabata masha masha eens kontentu ku e sistema merikano. Dikon? E mester ta asina, Rey Finis di Rincon ta sali campaña riba e seis islanan aki. Bon, ya, e por ta bai financieramente e ta bira pero, pero, pero nos ta papia. Anto, laga nos bira haña presidente di Antias. Ke men di e kui ami ta mir'é masha, masha, masha cerca mes. Ke men di ami a bai campaña na Corsou. Pero nos a lanta atrobe. Ami ta di Boneiru, ami ki mishi mi pompa ku hende di Kòrsou, ki mishi mi mi topa ku hende di unda, ki mishi, no, en ta bai un di Kòrsou a bisa, amo no, un boneriano no, Ruba, Ruba, pa, amor pa patria. Pero tòg den konstelashon nos tabata huntu. No, pasobra nos ta huntu tambe nos tabata huntu. No, pero tambe ta artifisial. Si, pero, pero, pero no ta tin un, si, artifisial, Artifisial. ok. Nos a traha nunca na nation building. Ok. Tende aki, na na Hulanda un guy kisas di Ede, mi ta sirbi tercera, dos minuut. Un guy di Ede, un bon futbolista, ta crece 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 bira nacionale elftal. Mi ta papia, bo sa con dificil e ta pa na Boneiru, bo bo traha, con cuanto bringamento tin si esun di Antriol keda afo. Si, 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 por laga bo, por laga bo. Ma, ma e ora esei di una nos a erfe di, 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 di Afrika? Nos a No, di erfe nos parti cul, ei? do, e, e cultura cu nos a bin cune tabata pa bo tene e hende dominá, bo se dividié. Anto ki ta pasa e ora? Mi ta, ami ta, si mi ke, ami ke haña foder, mi ta bai lense ku esun di Antriol pa bis'é bati Rincon numa. Anto bo ta haña, bo ta haña fabor serka mi. Òf mi ta bai serka Rincon, bis'é bati Antriol, bo ta haña fabor. Esei a sosodé den Antias tambe. Ora ku Saba ta grita muchu duru, nan ta bisa, bisa te, ta Kòrsou ta pompa bo. Hasi koki mi ta duna bo un ko. Sí, sí. Ahí nan Asina a nan bota hasi na ku para nos ke, ma tambe. e ta algu ku Bo no koló ta ta, korekto. bo koló ta tiki mas kla ku esun djo bandi bo, esun tiki mas kla ta traha trabou djo no. Amo triste kon ei, Te triste. djaluna ku Dios ke. Ok, Nachi. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.